Gadan ang rider asin backride kaini makalihis na makasalpok sa sarong truck sa Purok 5 Barangay San Gabriel, Pamplona, Camarines Sur, mag-alas 5 nin hapong kasuudma. Lunad kan motorsiklo ang rider na si Eric Santo Domingo E. de la Cruz, asin ang backride kaini na si Jenny Aguliano Guadalupe, 39 anyos, asin parehong residente ka nasabing lugar. Sigun kay Police Major Michael Vincent Portonado, ang happy kan Pamplona Municipal Police Station, antes an insidente, papuli na kutaan mga biktima hali sa lamayan kan mag-overtake si Santo Domingo sa sarong bihikulo, hasta sa makasalpok ini sa kasabat na truck na nagkausakan sa indang pagkagadan. Bali ma'am, nung pagkabangga ma'am, na tumilapon sa kalsada po ma'am. And then once nung pag-responde ma'am, nagkwanto tayo ng ambulansya para maidala pa sa ospital po. Tapos yun na nga ma'am, pagdating sa ospital ma'am, dineclare na po sila na dead on arrival po. Ligtas ang driver kan truck na ngunyan ang nasa kusuriya kan otoridad para sa magkakanigong disposisyon. I-check din po na nga natin yung sasakyan po na nga natin before magbiyahe. Yung mga kailangan i-check na before magbiyahe, lalo na pag long drive po. And then once na nagmamaneho na po tayo ma'am, observe pa rin natin yung defensive driving po na tinatawag. Pigbibilaran na ang mga biktima sa indang residensya. Para sa mga baratang tatak Bicol, Regine Boy.